Helo bawb a chroeso nôl i'r ardd. Wel, does dim ots faint i ni'n citio ymlaen i'r haf, does dim gwadu os mae tymor yr hydref wedi cyrraedd yn ei hanterth. A mae hen Morris y Gwynt wedi racso'n blodau haul i'n ufflon. Sgwlwch ar ei golwg nhw. Felly heddi, ni'n mynd i fod yn canolbwyntio a shwt ych ni fynd o gwmpas cymoni'r ardd. Gyda'r blodau haul fan hyn, fel welwch chi, mae coesyn y stem yn drwchus iawn. Felly mae angen cychell ac awch siarp iddo fe, neu cychell fara, rhywbeth tebyg i hyn, i dorri fe yn agos iawn at y pridd. Achos mae'n bwysig bod ni'n gellwng y gwreiddiau yn y pridd i bwdri. Achos mae'r gwreiddiau yna, llawn meitholion, fydd yn bwydo'r tir yn barod at y gwanwyn. Ac wrth gwrs, wrth bod chi'n gwaredu'r blodau haul, byddwch chi'n sylweddoli ar y pennau blodau yma fan hyn. Maen nhw'n disgwyl fel dannedd bach. Ac os chi'n cofio tro diwetha, o'n i'n sôn am gadw hadau. Felly mae'n bwysig sychu rhain yn barod i fwydo'r adar yn y gia neu i blannu blwyddyn nesaf. Fi fan hyn wrth ochr y planhigion brocoli ar y sgewych yn barod i fwydo ni dros y gia, ond byddwch chi'n dechrau sylweddoli yr adeg hon o'r flwyddyn bod dail bach melyn a brown yn dechrau ffurfio ar y coesyn. A dyw rhain ddim yn ychwanegu unrhyw ddeioni i'r planhigyn. Yn hytrach, maen nhw'n denu gwlithod y malwod sydd yn gallu bwyta'r dail a hefyd maen nhw'n gallu gorfodi'r planhigyn i bwdri yn ystod y tywydd glib. Felly cwnwch nhw hwnna, rowch nhw mewn bwced ac ewch nhw i'r domen compost. Mae'r ffocws heddi wedi bod ar gymoni'r ardd a sicrhau bod bobman yn gymen, ond hefyd mae yn bwysig gadael corneli fach o'r ardd yn wyllt i fyd natur. Felly yn y gornel hon o'r ardd, mae gyda fi planhigion Sasta Daisy neu llygyrch o enfawr, a dwi'n gellwng rein i difu i greu hafan i'r draenogod o'r brogaid yn ystod y gaea. A nhw wedyn yn helpu fi fel y garddwr i fwyta'r malwod yna yn y gwanwyn. Mae tymor y basgedi crog wedi mynd hibo i ore erbyn hyn, a nifer o'n basgedi ni'n edrych yn ddyran fel hwn. Ond fel arfer, bydden ni wedi rhoi fe mewn rhyw gornel fach o'r ardd yn ystod y gia ac anghofio amdano fe. Ond le ni, fi'n mynd i blannu fe gyda bylbiau saffrwm i helpu'r gwenyn yn y gwanwyn. Yn gynta, mae angen ni dynnu'r hen blanhigion o'r fasged. A chi'n cofio ar y dechrau, o'n i'n sôn am adael y gwreiddiau yn y pridd i fwydo'r tir. Felly beth byddai'n gwneud yw torri rhain ac wedyn codi'r gwreiddiau, rhoi nhw'r un ochr ac yna plannu'r bylbiau. Ond byddai wedyn yn rhoi'r gwreiddiau yna, a'r compost yna, nôl am ben top y bylbiau. Nawr bylbiau dwi'n mynd i blannu yw'r saffrwm a'r mwsgari. Mae'r saffrwm yn blodeuo o mis Chwefror a Mawrth, ac wedyn mae mwsgari yn blodeuo o mis Ebrill a Mai. Felly parhad o flodau i'r gwenyn yn ystod y gwanwyn. Torrwch yr hen blanhigion bant ac yna yn ofalus rhowch hanner y compost wrth un ochr. Ychwanegwch y bylbiau a fel o'n i'n gweud fi'n mynd i blannu'r saffrwm a'r mwsgari fan hyn. Wi'n mynd i blannu nhw'n weddol agos at ei gilydd er mwyn creu clwstwr dew o flodau. Rhowch y compost nôl am ei pennau. Pidwch a dyfrio nhw, oni bai bod y compost yn sych iawn. A fel allwch chi weld yn fach o si, mae'n wlyb sopen, felly mae'n iawn. Ac o'n i, basged digon dinod fel ydi eistedd mewn rhyw gornel fach o'r ardd yn nawr yn llawn blodau wedi ail ddefnyddio'r un compost a hynny yn mynd i gwni'n calonau ni yn gynnar yn y gwanwyn ac yn cynnig help llaw eithriadol bwysig i'r gwenyn.